өте қуаныштымын. Сіз негізі мына жерге тіркелмегенсіз ғой? Алдында мысалы сізді емізді тіркеді адрес бойынша. Сіз уайымдадыңыз ба? Дауыс бере алмай қалам ба деп? Жылжымалы сайлау учаскесі ыңғайлы болды ғой, соны айтыңызшы. Мы решили негізі үй жаққа тіркелгенмін. Сайлау учаскесіне бірақ мына жаққа түсіп қалдым кеше. Жылжымалы не бар екен жайшық, соған дауыс ие беріп мен соған таңшық болып жатырмын. Қалып қоямын ба деп уайымдаған бес ол дауыс бере алмаймын ба деп. Қысқа қысқаша айта беріңіз. Өз адресіме тіркелгенмін. Бірақ кеше мына жерге түсіп қалдым ма? Иә, кеше мына жерге түсіп қалып кішкене уайымдадыңыз, дауыс бере алмай қалдым. Енді бір сөйлеп айтыңыз, мынау жылжымалы жәшік бар екен, мен бүгін дауыс бердім. Жылжымалы жәшік бар екен, дауыс бердім бүгін.